paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay! Badong! Ayan, maun! Adak dito yung kusina. Sardinas lang, timapan mo gatangay. May sa oras ka, di tatersina ni Marikuanang. Kasano mga may nagmayat ti istoryan, may nagraragsak kami nga agi-istorya. Amaw, no asina, ipag-i-istoryan ma. San pa'y? Ibaga mo na. Mabisina kong gay. Ilutong pa'y dahil sardinas. Ni Kapitan, ti pag-i-istoryan, may. Ha? Tapay kung mapag-i-istoryahan nyo dahil tataw. Kuno iso ka no ti kasisikatan na Kapitan. Tapay ko ma. Istorya tupo-tupo maninday na. Na, apay nga gungot ka. Saan ka kadian naragsak asikat ti Kapitan tayaw? Agluto ka kay Dain. Saan ka nga gistorya? Maipapan iti day tataw. Sikat at talaga ni Uncle ko ngayon tayong kagawat ko anang. Talagamot nga may, nagdinamagan tinagan na dito entero a Pilipinas. Nagpipintas mat nga min dagiti proyekto na dito barangay tayo. Talaga, mate. Ngay, tataba daw. Si kamot gayam dito nakatugaw dito likuda. Italang nga nadlaw mo ya. Itayak pa yan nakatugaw dito ya. Anya iti makunamit is istoryaan mi may papankin ni Uncle Inteng. Ay, inyakay ko matimakuna. Amin nakabaranggayan tayo. Maragsakan da. Tasikat ni Uncle ko a Kapitan. Ado nga ro ti agbilib iti kinalaing ni Kapitan ang mangidaulo. Ay, awan lang. Tibibilibak iti dayta, Kapitan. Naa, kumparim, kastapay ti ibagam. Amin at taaw. Agbilib kini Uncle kaw. Si kalang ti saan. Mas dawak man ka ni Kaaba daw. Agyaman kami kada kayo kukumaray. Taag na nayon lata ti suportayo kan ni Inteng kas Kapitan tayo. Apay kit den asaan bi asuportaran mare kat naglaeng a Kapitan. Sa anak abilib idikon kuana, ngem ita, bilib akaun. Wen nga rod marituyang, may sakamat idikat amang kontra kan ni Kapitan. Ay inlista na gayam tinagan mikin ni Badungkaw kadagiti maikan iti ayuda. Ay wen gayam anya. Da kayon to pa iti kanayon a first iti listaan. Wen, imbis ko maada kayo ti kaudyan. Da kayo mati kaunaan. Iso amay sa akmet kadagiti mang supsuportalatakin ni Kapitan. Uray anya pa iti mapaspasama. Ngam, apay akasla sa bali, mat ni ka ba daw? Nay, apay anak ko nam asabali, marikwanag. Nangag ko ako na asaan abilib ka ni Kapitan. Kung kuna na laeng mo dayta, amaray, angam kinapudno na, permay ti panagbilib na kin ni Kapitan. Matlagayam. Ay, basta siya. Agnanayon lata ti suportak ka ni Kapitan. Saanen nga agbaliw dayta? Saan ka man amapan makis-istorya di tatersina ni Marikuanang no dayjay tumula nga intay ti pagtutungtungan niya? Ha? Ay naba daw. Isumanen ti pinagtutungtungan ming agkukumaray. Amaw no apay. Ay, saan ang interesado ang mga maw? Apay nga'y? Una, tawan bibilibak iti dayta, Kapitan. Apay nga awan. Kat amin kamay. Bilib kami kunkwana. Kalaang tisaan. Dadaulik tope, tinagan na. Anya, ay nabadaw awan lakdi ka pampanunutan. Waraw, ayun na niyang kalmaw. Hindi tabalay da. Apay aya. Ayaban man. Kitno da basbasain na. Ordinansa ti barangay. Basta yung kayaban. Ibaga, masyak ti mga ayab kingkwa na. Nungay di na kaya ti umay. Ibaga, mga ginom kamay. Takitag man, no saan nga umayadagaw. Ang kalinteng.
Ay, saan mo adisturbuan ni uncle mo? Tanay, madamang agbasbasa. Uy nga raw. Saan na akayat ang madisturbo no kasta nga agbasbasa? Ibaga ko makankwana nga ginumda ka no kinitata ba daong? Ay, apay, Kwarog. Da- Ay, anyat kay Ibagam. Ay, ituloy mo kit dito agbasa, inteng. Ha? Ingkan, kwarog. Ingka agpasadan. Busy ni uncle mo. Ay, umayak, Kwarog. Kunak man wag basbasa ka. Ay, nauma akon. Ha? Ay, nakman kasarita ni Pare Badam. Hey, mailiwakan ko na kay. Ay, nangagmula nga ginom kayo, timakdar ka mo tinadagos. Kat, kasanunday tabas-basa, Ay, ituloy ko ito madamdama. na, Ay, nalalaingak nga agbasa no makasyata. Kunak man no saan mo na kayat nga ginumta pare? Ay, nagpunamot adyak kaya ti aginom pare. Ay, kaya ko basta si kati agawis. Ay wala. Hinuag kumpare ta. Ay, amok anasaya at kakumpare ka. Hindi pa'y pare. Sana ka nagbalbalew. Ay, nga ti arak. Ay kit, ada dito bulsa ka pare. Ay, sus! Ay, nalaing ka. Narigatay, nung makita ni Tuyang ka, pare. Apay pare, pudnaw, asika kanuti kasisikatan na kapitan. Ay, naghunakan ka. Siyakti kasi sikatan. Isumat, tibag bagada. Oo siguro Nay, naibos magaya mo dahi ta karga ti basom nga arak pare. Dapay! Ay, mabit lang pare ah. Taan na yun na ka. Ay, sige. Gusto na. Nabarte ka kun. Saan ka pa nabaratag pare? Mala, inumom dahi tan. Kasla, nalasing ako. Agtay-tayak ti panagkita. Saan ka pa nabaratag? Danag mo na ya. Kit nung mabaratag ka, siyak, ti makamuking ka pare. Sa bagay. Di nakboy-boyan. Kumpare ba da? Nabartek ka manon batong. Anya? Manon niya. Itak lang ang naginom eh. No daman na bartay, awan sa balay, no saan ni kumpare ng time. Binartek mo ni Kapitan. Kunak matungging ka, apirjag, tinagan na. Ay nabadong, nukaano pa'y mo't asimbikat. Tanasaya at dagiti aramid na. Pirjam kiday. Pinanawak ang may-maysa ni parinting ijay nga gininom. Numaisbuan na ti sapin na, katawaan taon dagiti tataw. Nagloko kan. Dayta, ti sikat a kapitan. Artag, kunanton dagiti tataw. Bumilib dan topay nga ta. Birbiro kak ni Uncle Kao, kagawad. Nay, napanan na ngayon. Inawis ni tata ba nga ginumda? Aging gait na, saan pa mo ta nagawad? Kano nakitak mo't alimabas ni Kabadong dito tirsinak. Itay pa yan nagawid Inyaw awan nan sa amatan ni Uncle Kao. Nay, ay sos kwarog. Umasidig dito tirsinak dagiti maton nga istambay. Jesus. Umay dan samot din agkiking. Ay, wen, agawid akaw, nakabutbutang tilangada. Ay, kwa, sir. Mangrika pa kon, narigatan. Mangtid ka man iti kwarta. Ha? Ada piso dito yung bulsak. Piso? Anwag dito piso. Anayam ali magasot no ti mo kaya ti mablakayan. Ay, kagawad ko nang pautangan nakman pa itili magasot mo dita. Bayadak daw. Sakti pa kutagan parang. Angkal. Abay, ang kwarta, sika alakay. Hoy. Naglastog kayo nga pasak-pasak dito barangay ko Mabo na. Ay, sos, laban nga taday tuyay. Sapay na baratang ni Angkal. Ket, nagreklamo ka Nagado kami. 5 kami. Abay, lumaban ka.
Sakit din karkaritin niya. Naglaing ni Uncle Kaw. Nagpigsa pidanog na. Sige, Uncle. Danog kami danan. Jesus. Adapin migsan ni Uncle na lumaban ni Dinabartag. Kasla pelikula. Nagmayat apuyan ti panang danog na kadakwada. Kag, anya pa ingay ti si marunuan na pasamak maray. Inistoryak mo't aminin adya kompleto ang napasamak marituyag. Ay. Kunak no adda pa'y tuloy na jay kunam adinanog-danog ni Kapitan dagiti maton amaskula daw. Kauwan, Awanan tuloy na? inaperkat na jay maysa. Idikwan, lukat mo jay maysa. Kag, jay ngay maikatlo maray. Inan-ano ni Kapitan? Ayunan niya. Anya nga minan tinaramid ni Kapitan Kankwana. Nalipata maun kat sikati nakakita ako nam. Diyakon na siputan ta nagpartakmat ngamin ni Kapitan Alimaban. Nakitaklangan at imaraydan ng imbadayaw. Kano ko na ni Badung ko anabartag kano ni Kapitan? Kawan, ngam idinalpas na adinanog-danog dagiti kalaban. Naplaten adagos, iso nga inyawiten ani ko arawg. Ay, hinak man istoryaan kin ni Badung Kaw da ito anak pasamak. Anya, ay saysayatan man tag-istorya to yan. Kasano ko mga ibaga madinanog-danog ni Parinteng dagiti maton na lalakay. Kat pirmi na barbartek. Na, kano'y sumot tinistorya ni Marikwanang di mo kidi aklunan. Alimaing ni Kapitan Alimaban idinabartal. Kinudandanin to pa saan ang makatakdar iti pinanawak. Talaga binartag ka iti kastaunay. Saan ka nagbaligay anang perdi tinagan ni Kapitan Badong? Taad-adaki di atimurod. Ay, kasano ngayon? Ay, katadada na si Mikat Pagtutungtungan daan na turod alumaban ka dagiti kriminal, uray na bartal. Siya ka mismo tinakakita iti kinasiglat ni Uncle ko alumaban, tataba daw. Naglay nga talaga ni Uncle ko alumaban. Unayin. Amaw ka nalain ni Uncle Mau. Iti dinanog na jay may sama taon. Amo ko, di napasama, kwaraw. Inistoryan kanyak, ni Nana Matuyan. Ay, sabali mo di istorya ka. Ay, sumo lang ay isaw. Ipasikat mo pa ilang mo ni Uncle Mau. Naglaing gaya malumaban. Kasla jay drinking master. Malay, kagijaya banay. Kaya bagam, ngagpulutan kami, iti kukod ti baka. Makaparayoma dahi ta. Ang mga nusumruman ng tirayoma na. Hindi kaya banay. Una, nuisuti ko na. Saan kan arumwar inteng? Na, Asikaswam kit di dayta pa naglampasom. ay, kwa. Busy ka matgaya, manggay. Ay, ibagam ka ni Tatam Abadong tarumwara kon. Ay, naangiran jay kukod din, wang. Baka na jay. Naangirin Ay, inayadag tarumwar dito'y balay. Tapno sana madlaw ni ang time. Ay, sus, kukod ko naman. Ay, kukod at talaga ti ipasangong kanyak pare. Puno ako kunday ta pare. Sana plastic. Ay, uwan ka rin. Ay, mabalin arogya kung tiyak pulutan. Ay, kitune. Para mo ta talaga king kaday ta pare. Ay, mayat Ay, labnak ka talaga niya pare. Nung maibos na day ta kukal. Siguradaw kag sakit ti tumeng na. Kanigsa ka na. Marigatan to na magna iti manungal daw. Guna. Anya ti marig ng pare. Mayat. Kasi ka tumo nga may. Mabain ka nga agpulutan iti kukon. Di inibos ko. Pati ito lang, kinaram ka mau pare. Ay, sayang mo. Ay, tangay napsuga. Ay, tumakdira kung taagawin ako.
Ay, ininayad na paray. Eh. Saan mo abiglahan ti tumakder? Ay, di nakalalayan. Nakabailak ni tumakder ngagmay-may sa paray. Anay ko, anay. Apay, anaganday ka? Anay ko. Anak na sakay. Anay manay. Yun ay. Nagsakitan na ito'y tumang ko paray. Ay, apay, ang nasakit. Ay, sa mo makapagnan nga agaway. Ay. Ay, nagsakit na talaga. Ay, sus. Out sa, anay. Ay, simron sa tirayo, ma'am. Anay, hapay nga. Sika kumati ang sakit iti sakan na. Tadadumitikinan mo ako ko diti baka paray. Ay, agure ka. Awan mo mariknak. Di uri aglagto-lagto akin at taray-tarayak no kayat mao. Ayos! Kumput ka iti abagak ta si dagtan iti balayaw. Ay, unay kayo din ti sakit na ito'y tumang ko na ya. Nagsida ka siguro iti bawal? Iso akas ta? Tuyang! Ay. Lukata mo na tiri daw. Saan ka ka di nga agungungot pare? Siya kunti agtuktaw. Tuyang! Ha? Ay, sos ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, unay ka matandamagang pailang, Mike. Saan makapagnan ni pare badong? Iso nga intulod ko na. Pirmi nga min kano ti sakit ti saka na. Ay, anay ko, aya. Unay na nagsakit na ito ya saka na ya. Apay ngay asikamot ti nagsakit ti saka na ba daw? Ay, hamuah. Pwede magam kanya ngay. Amo nga raw, tisungba niya. Kasano kanayon mo ngamin adakas ti plan-planwom kini kapitan. Anya nga ita, nagbalataken ka dagiti dakas apang panunuto. Ay, nahadyak sa mo ito maingato dagiti sakak tuyang. Limtag damag. Awan na talaga. Diyak kapailan apir dyan, tinagan ni kumparing enting tuyang. Ay nagkuna ngamin kan ka apir jam. Isulangay, hindi pag-iistoryanan. Kay nasaya at gayam ti panunot kan arabid na. Anay ko yan. Saan akasken ka? Apuro dakes, ki adda dita panuno mo. Yeah. Ay, tatabadong. Ano sama ti aganay? Tadakes mo ngamin ti pinanunot mo kini kapitan. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Manong Kwarog, Aw, limabas ka itay. Ita, lumabas ka manan. Apay nga karasubli ka. nay, apay adamagamaday. Nakaskas daw ka day no magnaakat dalan mo't ditawi. Saan adalan ti sungbat ti saludsod ko, Manong? Papanam, kunak. Ay, saan mo nadamagain? Mapanak iti maturong ti sakat. Nagalas asungbat. Magmag nakakadilatan nga awan masnop a papanam? Napay ngamin na kayat mo amamuan. Kunak ngamin numapan ka iti balay ti nakitak abalasang. Ha? Nakakita kami ti balasang ako nam. Ibaga madagaw, tayo nakman sirpatay. Agpay sugayam ti kunada. Nga alisto ka no adda balasang.
Ngam no trabaho, masadot ka. Yay. Ay, sur-sur ka la, sur-sur si Kakwaraw. Imbis nga umay na tulungan, di bangkag ko. Agan anos kayo kadipay nga agmula. Ha? Agsibaw kan agapit iti bangkag yawang kal. Inak ngamin agpasada. Hey, day tantumit sa dut mo. Day tala pasada-pasada ti bagbagam. Awan mo nga ron makita kwarta, mapasadaan. Adamot basit Adamot karga ti pitakak a 50 pisaos. Na, 50 pesos lang. Kasano nga nung makakita ka iti na pintas a balasan? Ada pangasawa mo? Ano? Si kantumuten ati aggastos para kanya kanggal. Ay! Iso nga ibaga katulungan nakap no. Ada pangasawa mo to. Umay kanto ka ditulungan. Nuwang kaaglako anggal. Ha? Uray da ito pitakak ti pangikargan ta iti mapaglakwan. Ay dinak man lukulukwan. Dahil pagbalinin akas laubing awan manaknakim na. Gumatang ka man iti lakok a prutas, kwarog. Anya ka diti prutas sa lako maya kagawad. Lansones kan rambutan. Gumatang kan. Nanda ka di free taste na. Dapat no gumatang ka Di la ko ma-free taste, di kayat ka. Naglalaingam ngay no di ka gumatang. Samo dawatan ti free taste ti lakok. Awan ngamin kwarta. Anya, adda ka di nga agtugtugaw nga mawan kwartam. Kasano nga da kwartam kat di ka mat ngamin nagtrabaho. Makapasandot mo ti agtrabaho kagawan. Idi simmadot ka ngagtrabaho. Simmadot ka kadimat amangan. Ay, saan mait kagawan? Di kamot ka no agpaspasadan, kwarog. Makabanog mo ti agpasada, anday. Di ka kadi masikuran nga awan kwartam. Ikandak man nga ro diti kwarta kanday. Apay ko mga ikan ka. Saan ka mo't masakit tapno ikan ka. Ingkakit di agpasada, tapno adda kwartam. Ay, adda ko mamababto o aswerte. Mamati ka, iti ibagbagada amanabto og aswerte. Ay, no nasadot ti maysa a tao, kinamalas ti manabto og. Agswerte ako lang nga, anday. Kasano ko mga agswerte, ti saan nga agtrabaho. Apay ngayon masidag ka dito, ayan ka, usi kang ubay, ha? Itaypay lang amin na nakita ka nakatugaw ka dito, manong. Ada ka di or-urayam? Awam, mate. Nga magur-urayak man iti grasya. Barang adda sumangpait. Anya? Agur-uray ka iti disgrasya? Grasya, kunak. Sana disgrasya. Awan lat amok amauray mo ditoy. No saan a disgrasya? Ha? Kasano ko ma-disgrasya ako nam? Awan ti sumangpat dito'y amang tad iti kanam. Taawan mater aramidam. No di agtugtugaw latan. Ay, kas kalagsasa o bakit ha? Mano ka dititawan mo malaw? Agawid ka kita ni Jabalayaw. Damag ko akursunadam kano balasang ni Paris Sibyaw, Kwarog. Ha? Ni ka di sa laod, naglaklako iti banana kyaw. Tatapulaon. Wan, Kwarog. Kayat mo ka di da balasang. Aram magsangag paiso nga. Bareng kayat nak. Bagno kayat nakadayjay kat sadot kamay. Ha? Abay kumadi na kayat kat nataerak may tata. Nataer ka ayamat. Di kinasadot mo ti agwarwaras dito'y kabildatan. Isu nga awan ti mayatkin ka balasang. Ha? Sino tinang ibaga iti kasta, tatapulaon? Masapul pa'y aya nga ibagak no asino tinang ibaga. Haduda mo't amang ibagbaga.
may sapay ni pare Sibiyaw. Apay nga minanagsadot ka. Anya? May samot ni Tata Sibiyaw nang ibagay ti kasta? Man, tarmak man di anak na, tamakita man. Madin sa tipanggap mo Mala, armam, barang kayat na ka. Nay, si kamot ti masabat ka, una na to yan. Adda ka di masapol mau, takas laday bagam kwaraw. Nakitam ka din ni sa loud no nagawidain. Inak man sa rungkaran ni di balayda. Itaman pa'y anak kalagip ka mang sarungkar kini sa laod. Kasanaw, italang mo't anak itak ti kinapintas ni sa loud. Nabayagan ngaglaklako iti banana kya. Italaang nga makitam. Nga raw. Ay, masigurado nga do ti kwarta ni Salaud. Tanagagat nga aglakaw iti banana kya. Si Kangay, adda ka di mo't kwartam. Standby ka lang mo dito. Kwarta min to adwa ati kwarta ni Salaud. Kasano ko makwarta yu adwa? Manong kwarog, nayaw awan kan samad. Pagkunamot anayaw awanak. Agturong ngamin ije bangkag ti dalan, anaturong mo. He? Sigud mat amasadot ka amapan ije bangkag. Isong awan na ka na yun ti kwartam. Ha? Kasano nga mo ngawang kwarta? Nakitak ti pitakam idinatinag mo. Awan karga na kwarta. Nakupin-kupin apapil ti linaon na. Abay apin nakibiyangam ti pitakak. Saan ko api nakibyangan, Manong? Kinitak lang idinatinag mo. No adumat lang ti kargana. Ay, malagip mo, di pa nang isublikkan ka? Abay nga ron na kinitam. Inikang kang araw, di ti pamalubos mo amang kita. No di mo kaya't makita ti sabali ti pitakam, Manong kwarog. Alwadam, tapno saan amatinag. Imbag tain sublik pa'y, oray awan karga na. Yay. Kwarog, naggapu kan samot ijay balay da salod. Unantay, ngamjay mo't lako na ti asikasun na. Sana siya. Ay, kasano nga asikasuan na ka, kat awan mo't pakairanudan na ken ka. Imbag jay lako na taad da kwarta na numakalakaw. Apay ngawan pa kay ranudan na kanyak, ako naman tay. Apay, mabalin na kakade nga ilako. Yan ti mate. Kaya't mo asawain, napatpatag tila ko na asabangam iti siya. Saan kaday anak ko nam ajay lako na ti asikasuan na tamairanod ijay. Si Kangay, anya ngay kumati pakairanudan na ken ka. O di tulungak iti trabaho na. Tinulungam ka de, idinapan ka ija balayda. Sana, tasan kami pa imot nga agasawa. Oh, impakitam ko mati kababalin mo, idinapan ka ija balayda. Di mo pa'y tinulungan. Impakitam ti kinasadot mo. Ay, uray asino mat ababai saan da akayat ti sadot. Mabalin ka din nga ibaon kay di balay da sa laod, malaw. Anya ti aramida ki di balay da manang salod, Manong? Ingka itad kan na da ito'y nakasubray. Ha? Nakasobre? Kwarta ka di, Manong? Saan? Surat da itaoy. Apay nga ibaon nakpay amang tad iti surat. Masadot ka mapan ija balay da? Iso nga ibaon nak, Manong? Mabainak nga rod amang ibaga asangon sangaw. Iso asikan ti mangidanaon. Mabain? Wano? Masadot ka? Na, Ha? Adda ayamot ti kasta? Agaram?
Ngamang ibaon iti sabali? Ha? Manjak, manong? Ha? Ditakan! Yay. Ay, nadamag mo ka din. Dakkel kanugayam ti urnong ni Salaud. Babaan iti panaglaklako na iti bananakyo. Sikakit, awa pa urnong mo. Ay, mapan ko man kit di armain. Tapno mairano dak iti urnong na ang kain. Ha? Ay, di ka lamabain. Jayla urnong na ti makagapaw. Tapno armom jay tao. Nasirib to'y ka na kamangkail. Masapol ti sirib itapanawain. Tapno adda pa kay ranutan. Ay, saan anasaya at dayta akababalay? Armom jay tao? Saan mo mat ngay ayatin? Tilagayam urnong na ti prospect mo? Kasta? Di mo't masursuro ti ayatang kail. Kasano no din nakamasurusuro nga ayatin, gapo iti kinasadot mau. Oh. Uray basta ka na yun nakaikan iti kwarta. Ay, laglag. Awan puli tayo akasta, Ay, nagluko kan. Sikakit din alalaki, ti biyagan ti babae. Oh, anya ngay kwaraw. Inaram mo ka din ni Salaud. Alis tuam tapno di da ka maunaan ti sa balay. Intan tuman kitday, tatapulaw. Ay kag, mangawit ka nga rod iti may sabulig asaba. Taipan mo ijay, tapno maayayo mo't kan ka. Ha? Ay, day takot nakawitak iti saba, mapanidya balaytan. Uwan tapno maayayo kan ka. Alangan nga ima-ima ka amapan ijay balayda. Kaya't nga gawit iti saba. Intun kwan, ibagada akas lak baka sa nakawit iti saba. Ibaon mo tuman ni Kwarog, tamapan agteba iti saba ije bangkag. Nakitak nga ada natangkunanan. Apay nga adi mo pa'y laimbaon? Ay, imbaon ko, ngam saan mo't anapan. Ay, masadot man siguro na. Ay, naglukon day jay akwarog. Sadot. Manipod ko na nakayat nanti mga sawa. Isupay ti panagbalin na asadot. Sapay ko na naan ni Salud ti kayat na. Kitno naggagay, day jay abalasan. Mama ti kamat akayat ni Salud. Ay, amudan ti kinasadot na. Ay, sa una lang ti kunana amapan na armud. Ngam saan mga gunggunay. Nalaing-laeng asumao ni Kwarog. Ngam nakurang iti aramid. Binasted na kakadin ni Manang Salud, Manong Kwarog. Kasano ko mabinasted na, kadyak pa'y mo't inaram. Ang amintun rabi mapanak tarmekaon. Nagladaw kat dayta nga ipapanmon, Manong. Aba nala daw ako nam, kat nasa papay mait. Rabi ti ipapan panang sarungkar iti balasang. Saan na mabali na mapan mo sa rungkaran? Tan nakitak ni Manong Kiko, at tultulungan na nga gawit iti sabang ay banana kyuda. Ay di nasayaat, tadakaduha na para away. Tayin to nagasawa kami. O di ibabaon ko matay taki ikaw. Sana sakti paraway. Mabalin kong tupay akisto-kistungan ang dayaki ikaw. Ay, agninong kamay ni Antay. Sino ti agkasara pagninungan kan pagninangan nyo ang gail? Daki ko kin Salud. Ay, nangayad kanu kay ti kalaysadan to ang mapasamak. Abay ngay. Ha? Gando para kanya kumani sa laod. Ada ka di aramatam nga kalaysa? Uno pang ikalaysam kin ko na. Ado kanugayam ti urnong ni Kika. Baban iti panagmulmula na iti saba. Nalawagayam ti kasabaan na di ta kabangibang apuraw. Oh. Kaya't mo asawain. Isu ti paggap-gapwan ti lut-luto ni Salaud asabang kail. Pwede.
Ay, ikakit agmulamit tapno adamit apitam nga ilakaw. Saan aday tasadot mo ti in-into na rin? Aman nga rudan tinamnama kini sa laod. Ikalay sa mo to ni Kikaw. Uray inaram mo. Sigurado mo't adi nakakayat. Tawan pa kairanudan nakin ka. Agagat ka na. Tapno makaasawa ka mo't no kayat mo. Ay, Kuharog! Kasano amay-ayo kan ka ti babae, kat sadot ka mat. Agagat ka, tapno makaasawa ka. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Poclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yes! Ay! Adamanin na ilamang ko adilata. Ikabil kon itibag ka. Hey! Sana balay. Tasaan mo't akit kita ni Marikwanang tibagaw. Isu asa anak lata mabuking nga gipuslit itilako na. Marituyan, nakaluto ako ni ti pangaldawan ta. Ay, uwan maray. Mabalintan ti mapanmangan. Uwan maray. Maudi aktun amangan. Taagawid akman pay. Inakman pay pakanintay po sa may maray. Sige nga rod, maray. Umuna akon amangan. Mangan kantulat ta inton umay ka. Aday ta, nakaurnong akaw iti dilata. Saan nga amo ni Marikwanang nga inutek ayaw awid dagiti lako na. Ayos! Ay, oray awan ni Badong ka. Adalap ta basta. Hay, nabsugak iti husto Inibos ko ti sidan. Nay, nagbayag ka mo tan anangan, maray. Ayun, maray. Nabsuga ko na. Inibos mo ti nga malukong nga adobo a manok? Ayun, maray. Ay na, nagimas. Sobra ka mo tan, maray. Si daon ta kumapay inton malam ti kagudwana. Tanapun no mo day tadakkel a malukong. Ha? Ay, kunak, ano inted damday jay asida maray. Kanaga daw. Mala, agluto kan tumanan maray kwanan. Kalpasan anangal daw, inyidanan iti tugaw sa agur oraok. Ay, inayabak tapno ada katulungak, ngam di nakmat gayam matulungan. Mangirarit la iti makan. Naimbag ko mamon no saan ko asuswilduan. Agre-ring ti cellphone ko. Nalabit ani friend me andaytan. Ay, iso kumangag paisaw. Nimot marito yang dayta nakaturog di tatugawan, maray. Wan, maray. Ay, nakaturog. Idinto tada ka di tanga agikilkilo iti asukar alakom. Wan nga rod.
Awan ba't maitultulong na kanyak? Ado titurog na, ngam ti pa nagtrabaho na. Manungay nga oras, sakbay nga agrieng. 3 nga oras titurog na, nukasta amalpas ang mangal daw. Na, kasano na ka nga rod matulungan no kasta ngay. Ay, sana balay. Tao may itantay gayim ko at taga-ilay. Isulangan ti kadkadwak dito tersinak. Umay inton madamdama. Ay, huwin Ay, unayan ni Marituyang. Awan sirbi na asuswelduam. Nagmayat ti maturaw. Nakariing kan, Marituyang. Sino day ta sa nga ilay, Marikwanang? Ni friend Mian. Hello, Manang. Naimbag man ta nakariing kan. Agin dudun yan sakit di day to abakot. Akas laado ti kwarta na. Idin to taawan mo. Oh, apayakas ti panangkitam kanyak, Manang. Ay di nakmanawagan iti manang. Taag kaedad tansamag. Obeng ni friend Mian, ngam iti sika, Marituyang. Ay, apay nga da dito'y tersina, Marikwanang. Lading ito nga ibaga, Marituyang. Ngam isuitan ti kadwak dito'y tersina. Dito yun, ngagnaod. Kautsak ngay. Agawid kan, Maray. Tasaan ka nakasapulan dito'y tersina. Anya? Nay, apay ngay akasta, Maray. Basta agawid kan. Tasaan kagayam akasapulan. Nay, Nanatuyang. Apa yan nakamisut ka magmag na? Akaslad na kasuron mo, nana. Kasuron ko day di agayom ni Marikwanang. Kunamlan asino pintas. Ninanami anti ibagbagayo. Napintas mo't dahi jay abakit, Nanatuyang. Ngun nga raw. Napintas pa itibado na. San akas iti duster mo, amursan. Anya? Ibagbaga lang ni Jipot tipod na mo, Nanatuyang. Saan mo pa yung masukatan dahi ta duster mo? Idinsapay last week dahi ta. Anya last week? 5 tikas to'y adaster ko anya. Aw? Kat agpapadang at datakop na itigayadan na, nana. Ha? Di ta kayo man langan na uyaw-kayaw. Na. Ay, kat pudnungot nga main adi nasuksukatan ti duster na. Mas dawa ka. Imbagkit di ata maanusan ni nanakwa ng akatulungan ni Jay Tersina na. Imayak Maribanang, taday bagaken ka. Anya dayta, Mare. Nakitam ka daing tay kadkadwa ni Marikwanang. Agnanaod kat itay jay balay na. Adan asawa na. Saan na nga asawa, Maray? Ngumgayom na kano. Apay, kan asino dayta agayom na? Naam-am muna kano ijay ilay. Apay ngay nga agnanaod ijay balay na. Inayaban na kanaw akad kadwa na. Amukon. Tay nasa una kanyak agayom na. Nalastog kidian ni Marikwanang. Tanangalay te pakpakanan na, ha? Uray sika, saan ka day? Pinakpakan na ka iti 2 alawas, nujak agkamali. Ha? Ang mas daawak, ta sinukatan na kan kas katulungan na ijay tersena na. Lastog kidia? Na. Agin babak ng ngamay ni Marikwanang. Word Maribanang. Agaw awis ni friend Mian iji balay na. Kaya't mo ti umay. Agaliwaksay tayo umat Sa bagay Alamaray, sumuro ta. Ingka nga rod agurbuatan tayin tayon, Maray. Ni Marituyang ngay, saan tayo kadi nga isurot? Saanon, Maray?
Jak kayat akad kadwa ti kusit ako maray. Saan lang ako say? Agi puslit pa'y itilakok. Anya, agi puslit itilakom. Wan. Masya na kwa na. Ngam kasta mo ti aramid na. Libre mo ti kanan na dito tirsinak. Ngam, di nanto pa'y maaramid dagiti ipaaramid ko kwa na. Iti 5 nga ibagak nga aramiden na, 2 laeng ti malpas na. Pahingay. Amangan no narigat mo ti ipapaaramid mo. Anya kumangay tinarigat diti tersinak. Sa bagay Nagalas ka ti ugali na Ay, jak magustuhan. Apay na natuyang, anya tiba gamtay may ka. Kun anya day tan nakabag nga awit mau. Ilako kumaken ka dagito'y adilata kwaraw, tawan kwartak. Awan igatang ko iti bagas. Dilata? O kita aglalaok adilata. Ha? Nangalaam ngay kadagita. Ginatan ko Di mo pa hilasidain. Gatangem ka din, tapno adda kwarta. Saan ko agatangan day ta? Amangan no dagita tay ko na adang impuslit mo di tersina ni kagawad ko anang. Ha? Jak kayat ti agsida iti tinaktakaw. Ay, awan ni Marikwanang nakarikop ti tersina na. Iso agundawayak da ito'y. Purusen dagiti mula na akamatis ken parya ken dadumapay. Nagko na nga main nga inikat na kas katulungan na dita tersena na. Mas nasirsiri ba ngam iti sika Marikwanang. Chip, ipakitak to kan ni nanakwanang dayto a video. Nagalasang. Nagado ti pinuros ni nanatuyang anatang. Di na mo ang nakitak ti inaramid na. Ngabjak nagpadlaw. Ala, ipakitam to kin ni nanakwanang. Bun Chip, bakbakatan ni nanatuyang. Nga agaala iti di na mula. Agyaman kami iti impasangom, friend Mayan. Nagado ti impasangum Wen tanagagat dagiti kakaanak kak anagluto. Kan naimas ti luto da. Ay wan, magustuak ti luto da. Ay apay numanglukat ka iti restaurant mo, friend Mayan. Adamutin dagita kakaanakam at agalutom. Wan ngagpaisoan niya. Kayat ko awan lang amin kadwak amang imaton. Kayat ko dayjay adda kumamat katulungak. Ay siya kunti maysa. Uray siya, kayat kumaut. Sige mangkita tayo iti mabalin tayong abangan apagbalinan tayo a restaurant. Siya kunti makaammo iti pagpuunan. Ay na, nagsaya atan. Una nakwanang. Saan nga mo ni nanatuyang ang naalaak iti video? Tibak-bakutanon. Awan ti ammo ng aramidan, no di ti agala iti di nakukwa. Anya nga iti aramidam ita, nana. Nasken abayadan na dagiti tinakaw na anatengkaw. Agasam ngay, nagadaw. Anya nga iti ibayad na. Katawan samot kwarta na. Basta bayadan na. Tano saan, ipost ko na iti a video kat iso ti kababae. Papayaban na kanina nakuha ng iti barangay haul na natuyang. Apay ka now. Mga numultaan na ka. Gaputa nagtakaw ka itinatang na. Ha? Ingkan. Adda pa manaknak na nagtakaw ka. Isu adikan makapaglibak. Anya pa managnag. Ti video ni Jipaot.
Imbido na ka, kabayatan ti panagtakaw mo iti natang ninanakwanang. Anya! Kababa hindi naramid mau, nanatuyang. Awan pagbayad ko, Maray. Iso nga ron ang nagtakaw, tawan kwarta. No kasta, ipos ko nga ron ti video. Kat mabuya da kadagiti ado at tao. Sikati maibabain. Ay ikwa, Maray. Mabalin ka di ati rice cooker ko lang nga, hindi bayad ka. Anya, Dayjay lang hindi bayad ka, Maray. Pagkawanan na ko, kun kasyan na ka di, kinasyan ka, Marituyan. Inawat ka kas katulungak iti Tersinak. Ngam ado ti maday nga inararamid mo. Mananggon daway kalaunay. Libre lang arodon ti kanam. Sobra-sobra pay. Ngam takawan nakpay laang itilakaw. Ay, kuwang amen. Ay, saan to na maulit, Maray? Ik-ikan ka ititangdan mo. Nga oray awan mo't maitultulong mo kanyak. Tasyak mo't latati agong gunay. Ngam, nagaboso ka. Awan kat babain mo Ay, nasaan na maulit, Maray? Inawat ka lang arudan, tapno ada pagswildoam. Ngam, takawan nakpay. Ay na, wen, Marituyan. Da kaminto ka ni Marikwan ang tikadwan ni friend Mayan iti restaurant na. Tangdanan na kaminto. At danto pagsweldo